YouTube? What's going on? It's your boy EddyMas. Welcome back to the channel. Back again with another dope video reaction. In today's video, I'll be reacting to one of my favorite Polish rappers, TRZECI WYMIAR. And today we're gonna check Zapomnij o tym, which means forget about it. And the song featured on TRZECI WYMIAR album 4 Reaguje, which came out in 2003. And for today we're gonna check Zapomnij o tym, and it featured Largo and produced by Skąd, Acrobata and DJ SP. Without wasting any time, without further ado, let's get straight to it. Kiedy patrzę w źrenicę, widzę własne odbicie. Wspomnienia, które iskrzą jeszcze dziś oczy szklą. Mały pokój i ja modląc się za ciszą, która była mi najbliższą rzeczą. Bliższą niż ona i niż on. Bliższą niż dom, gdzie wyrosłem. Brak pieniędzy i alkohol niszczą proste. Ktoś powiedział mi, opisz to, opisuję. Nie wierzysz, to spytaj moją siostrę. Ona też wie. Też pamięta boazerię, na niej czerwień. Do dziś pewnie czeka, aż to szkód nie przerwie. Wiele razy uciekałem stamtąd, tu wiesz, znam to. Wiem, co czuje dziecko, myśli sobie biec, bo jedyną myślą jest uciec. Stąd pamiętam późne popołudnie, 4. piętro. Im wyżej, tym smutniej. Schody, zamek, kuchnie. Kiedy tak szedłem nieufnie, patrzą, czy alkohol cuchnie. Wiem, jak boli i jak puchnie. Jeden Bóg wie, o co były tamte kłótnie. Dziś nie pałam do nich gniewem, lecz jednego jestem pewien. Ten dom to nie był Eden. Ilu takich jak ja nie wiem. Nie dociekam, lecz jako dziecko nie widziałem w nich człowieka, wiedz to. A teraz śpi i zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej, śpi. Wow, hold on. So I'm going through the lyrics and I can already see that the song paints a picture of childhood trauma, domestic violence and poverty, you know. But whoa, this is so it seems like it's a deep song. So let's go on to the first verse. It's like, when I look into the students, you know, I see my own reflection, memory that spark. Even today my eyes get watery, of like, you know, just crying. A small room and me praying for silence, which was the closest thing to me, closer than her and him, closer than the home where I grew up. Lack of money and alcohol destroy. It's simple. Someone told me to describe it, so I do. If you don't believe me, ask my sister. She knows too. She also remember the wood paneling, painted red, probably still waiting for someone to stop the fight. So we're talking about, you know, the household, parent fighting, you know. Many times I run away from there. Believe me, I know what a child feels thinking run, because the only thought is to escape from here. I remember a late afternoon, 4th floor. The higher you go, the sadder it gets. Stairs locked, kitchen. When I walk there, looking suspiciously if the alcohol stinks. I know how it hurt and swelled. Only God knows what those fights were about. Today, I don't hold anger toward them. Now this is, you know, to the parents. Like, you know, today I don't hold anger toward them. But one thing I'm sure, this house wasn't Eden. How many like me? Now he's asking how many people have been through what I've been through. More of like, you know, child abuse, trauma. And he said, how many like me? I don't know. I don't inquire. But as a child, I didn't see them as human, you know. So, and then the chorus goes like, and now sleep, forget about it. What you saw, what you heard, what you experienced, and think that it's a dream, that it never really happened. It should be better this way. Sleep. Man, this is a deep song. But anyway, let's just go through the song. We check the lyrics. And then in the end I'll W niemieckiej kamienicy piękno ciszy zakłócone. Ktoś krzyczy, to sąsiedzi z piętra. Mimo że byłem młody, to pamiętam numer drzwi 7, taka tam noc nie jedna jak ta, ale do sedna. Spałem ululany
wychowany przez mamę. Dopóki nie słyszałem różnych kłótni próżnych, których nie rozumiałem. Czy to były omamy? Ze snu zerwany, wlepiałem wzrok zaspany w mówiące ściany. Słyszałem głos kobiety nadęty, facet krzyczał bez przerwy, miał nerwy. Płacz dziecięcy, niewyraźny, choć tak ważny dla tysięcy rodziców. Tutaj był zbędny, nie jak spirytus i goście, ja owinięty w pościel myślałem. Wow. Hold on. Verse number 2 is like second floor in a former German tenant. The beauty of a silent disturbed. Someone is shouting. It's the neighborhood upstairs. Even though I was young, I remember the door number 7. Just another night like this, but to the point I slept soothed by my mom until I heard various empty fight. I didn't understand what those hallucinations. Awoken from sleep, I stirred sleepy at the talking walls. I heard the woman's voice. Puffed up man was shouting without stopping. He was nervous. Child crying unclear, though so important to thousands of parents. Here it was unnecessary. Jesus Christ. Trochę w innym malec, pod komu łzy wylane. Pytanie za pytaniem, przecież mogłem to być ja. U mnie Arkadia, tam impra trwa, huk szkła, łamane krzesła. Słyszałem jak prosił, lecz nikt nie przestał. Rano widziałem go pod bramą z podrapaną twarzą. Siedział na piłce, pamiętam. Na rączkach sińce miał, wspominam chłopca. Mieszkanie po nim, to pustostan. I zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej, śpi. Par nad miastem niczym roczny zastęp zwiastowały burze. Jeszcze ja wpatrzony dłużej w tańc liści na wietrze. Oderwał mój wzrok chłopak w frującym się swetrze. Chciał schować się przed deszczem, a światło latarni świeciło tuż nad nim. Zgadnij skąd spadły pierwsze krople. Widziałem sinne policzki, całe wilgotne, na nich słone sople, a w nich utopiony strach i smutek. Miałem zapytać po co nocą, jak wyrzutek stoi pod drzewem, lecz chyba zabrakło mi odwagi, nie wiem. Cicho jak złodziej dalej siedziałem w samochodzie i patrzyłem za szyby na żywy obraz. Na bezbronne dziecko i nikogo by strzec go. Na jego brudne dłonie i ubranie na zapłakane, niewinne powieki. Miał wypieki pomimo chłodu, z powodu głodu zapadnięte policzki. Czemu nie wraca do domu? Jak myślisz? A teraz śpi i zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej, śpi, a teraz śpi. Wow. Man, I ain't gonna lie, this is just that song. This is just that song. I mean, without the lyrics, I might just be like, hey, it's an okay song, but just by watching the video itself, you know, shout out to the entire team behind just the idea and the idea of this video. This is really deep, you know. I love how they did, even the color. I mean, everything was just, wow, unbelievable. Now, going back to verse number 3, man. Black foams over the city like a dark squad around in the storm. Is that my gaze was pulled away by a boy in a torn sweater. He wanted to hide from the rain, and the street light shone just above him. Guess where the first drop fell from? I saw blue cheeks all wet on them, salty, and it's like in them drawn fear and sadness. I wanted to ask why the outcast stood by the tree at night, but I guess I lacked courage. I don't know. Quite as a thief, I sat in the car, looked through the window at the living picture, a homeless child with no one to guard him, his dirty hands and clothed with tearful, innocent eyelids flushed despite the cold. His like sunken cheeks from hunger. Why doesn't he go home? What do you think? This is now TRZECI WYMIAR is asking us, like, why don't he go home? Like, what do you think? Wow. And then now sleep, forget about it, what you saw, what you heard, what you experienced, and think that it's a dream, that it's never really happened. It should be better this way. Sleep. Wow. Oh my God. Tak będzie lepiej, śpi, a teraz śpi i zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej, śpi.
Tak będzie lepiej śpić. Yo. TRZECI WYMIAR. I always say these guys reminds me of Boontag Harmony. Yeah, man. Just if you know Boontag Harmony, you know what I'm talking about, man. Shout out to TRZECI WYMIAR. I'm always impressed every time I check the songs, and this is one of the most powerful. And the song came out in 2003, and till to this day, there are people go through, trauma, depression, and so on. And we can all relate to the song. So just to finish up to everyone, I believe. Listen, I've just been fortunate enough, but to everyone who has gone through similar struggles or knows someone who has, you are not alone. You know, these experiences are deeply painful, but there is hope and help available. I always believe that it's okay to seek support, to talk about your story. Like, you know, I'm adult, but I have friends who are also adults, but they have been through that. So, you know, it's okay to seek support, to talk about your story, to heal. You know, life can get better, and your past does not define your future, you know. So I'm sending love and strength to all the children and adults who have suffered in silence. If you or someone you know is going through hardship, please reach out to trusted people or professional help. Like, to me, I believe that depression is real, and always make sure to reach out, you know, to trusted people or professional help, because we all deserve safety, peace, and happiness, especially children, you know. So that's just all I gotta say. But again, shout out to TRZECI WYMIAR. This is just that song that's just gonna go in history, man. This is just gonna go down in history because it's so relatable. We all can relate to. And yeah, anyway, let me know in the comment your thoughts about the song, and feel free to share any story you have. Again, always reach out to trusted people, professional help. If you know, it's okay to seek support. It's okay to talk about your story and to heal, because you know, life can get better. So yeah, anyway, so that's basically all for today. Thank you guys for watching. Again, you already know, if you're new to the channel, smash that subscribe button, and I will see you next time. Peace.